co-founder social media Club Tunisia. Avec la fin d'une année et début d'une autre année, Habit, je souhaite une très très bonne année à toute notre équipe, une équipe jeune, très dynamique, qui a connecté la bonne chance à la communauté. Et notre communauté, elle est majeure dans Fitoun aussi ailleurs. Et en 2024, on espère être présent avec vous partout à travers les ateliers, les rencontres, les partenariats. Merci beaucoup, merci à toute l'équipe et bonne année 2024. Salut tout le monde, je suis Mahjouba Belmabrouk, Shohira Joujou aussi. Je suis le Content Marketing Manager et vice-présidente du club numéro 1 de Digital Marketing en Tunisie, SMC, Social Media Club Tunisia. J'ai de la chance, aussi j'ai l'honneur d'être parmi l'équipe de l'SMC pour cette année. خاطر عرفت وتعلمت وخدمت مع عباد دو غران كاليبر اون ماركتينغ ديجيتال كيما عبد الكريم بن عبد الله اللي هو الغني عن التعريف كيما مروان فما اوسي رضوان فما مكرم فما احمد الحقيقه تو لي مونبر دو لاس ام سي حبيت نقول لكم اللي ان شاء الله اون 2024 اليورا بلوزيور فورماسيون كوم دابيتود كيما عودتكم لاس ام سي. Il y aura aussi des grands événements, cette année où les événements ont été en Inch'Allah. 2024, Inch'Allah, elle sera une année très spéciale et très exceptionnelle. Il y aura plein de succès, Inch'Allah, pour les SMC et pour les professionnels et les amateurs du domaine digital marketing. انتم زيدا نتمنى لكم ان شاء الله يا ربي النجاح والتألق والتوفيق ان شاء الله يا ربي تحققوا زيدا احلامكم وطموحاتكم في 2024. عسلامة ناس كل. انا مكرم النفسي، je suis le responsable e-retail media. حبيت نسلم عليكم. انا فرحان برشا اللي جي كومونسي ان فيت لافونتور دتر مومبر active avec SMC Tunisia, Social Media Club Tunisia. عرفت فيها برشا ناس، حبيت فيها برشا ناس، تعلمت فيها مع برشا ناس. جو سالو كريم اي رضوان جوجو زادا اي بتبيعه مروان اللي هذوما اللي تلاقيت معهم فيزيكمون وريتهم. البقيه جو فو سالو تو الموند، ان شاء الله يا رب في 2024 نجي هكا لمه كبيره ونتعرفوا على الناس الكل. اي فوالا، حبيت نسلم عليكم ونقول لكم بون اني ميور فو، برشا برشا صحه. تشاو. Assema la communauté, bonne année à tous, Inch'Allah 2024, une année pleine de réussite, de santé, d'argent, de grands projets. Tout d'abord, je veux saluer toute la communauté des SMC1, Social Media Club Tunisia. Je me présente, Ben Razer Larouen, responsable du département transformation digitale au club. De la même occasion, je veux saluer les fondateurs et les membres. Je commence par Abdel Karim Ben Abdallah, le président, la vice-présidente JHA, Mourouk Joujou, Makarim Nebzi, Marouane Digital, Ahmed Hamad et tous les membres du groupe élargi. Cette communauté, voilà, ce club est plein de jeunes talents, des experts et des professionnels du métier et bien sûr des profils qui s'intéressent au monde du digital ou un profil de nouveauté et de technicité en termes de marketing digital et de technicité dans le domaine. نحب نقول انه لاني 2023 تعدت اون اني اكسيبسيونيل، اون اني اللي عملنا فيها بوكو دو بروجي، عملنا فيها بلان دو بون شوز، بلان داكسيون ممتازين بار لو بي دو ليفار دو لا كوميونيتي دي مومبر. ان شاء الله ان 2024 on vous a préparé un plan d'action et un planning très varié, un planning prometteur. Beaucoup d'opportunités et des occasions d'approfondir vos connaissances à travers nos experts et le partage d'informations.
الحاجة اللي حنا نقولها اتخافير سو فيديو انه وقت اللي لانفورماسيون تتباع بفلوس تتباع برشا فلوس دو مانيير ديريكت و انديريكت et on voit partout les formations en marketing digital, le sponsoring à quelques sous de dinars, etc. On a une école des formateurs, une école des experts. Donc ce club permet aux jeunes, permet à tout le monde, jeunes, adultes, moins jeunes, on a des programmes pour les enfants et pour les petits, d'avoir des informations sur le domaine du digital et sur le domaine du marketing digital, les réseaux sociaux, le référencement, le site web, les mailings, tout ce qui entoure le inbound marketing d'une manière gratuite et les membres sont bénévoles. Donc je salue tous les experts des majorités dans le club et dans la communauté, tous les étudiants et les IAPA au Gardi et Patrick Zed Kif de la théorie et des réfères des cours en termes, le retour sur expérience par les anciens, donc c'est un effort de toute une communauté, de tout un groupe. Inch'Allah de mieux en mieux, Inch'Allah plein de gros projets et des réussites pour tout le monde. ما نزمش ما نتطرقش الموضوع ياسر امبورطون ياسر حساس كي نو كونسيرن توس اس ام سي واحنا لي مومبر وتونس جماعه احنا مع القضيه الفلسطينيه بيان سور الحريه لفلسطين ان شاء الله الحريه لاخواتنا الفلسطينيين ان شاء الله تعود لنا القدس ربي يحمي اخواتنا ربي يفرج عليهم في مصاب جلال في هالابتلاء العظيم الكبير احنا معاكم بالدعاء معاكم بالبارتاج معاكم باللي نجموا بالفلوس باللي نقدروا عليه ان شاء الله ربي يوفق الناس الكل تحيه تونس تحيه اس ام سي تونيزيا رجعوني نو سويفينو سور لي ريزو سوسيو اون سورا تري بروشينمون ان كونتاكت اي اون ديريكت بور بلان دو بارتاج لافورماسيون بيس اند لاف. Je me présente, Maram Harfi, membre du Social Media Club Tunisia, SMC Tunisia. في الاسمسة الحقيقة ما تنجم كان تتعلم برشا حاجات ما تنجم كان تعرف ناس ياسر محليهم دي تالون فريمون دي تالون مرسي بوكو على الفرصة هذه كيف كيف انا بلان شوز افير بوندون لاني 2024 ان شاء الله تكون بلان دو سكسي بلان دو ريوسيت اي فوالا دونك بون اني و مرسي بوكو. السلام عليكم كل اول حاجة نحب نتمنيكم عام مبروك وان شاء الله كل عام انتم حيين بخير. احمد عماد كورديناتور ناسيونال دي ام كا كلوب دي ام كا في 2023 وصل البلايص ما وصلهمش قبل عاون لي زيتيديون ولي بروفيسيونيل صار برشا ايشونج ديكسبرتيز ديكسبيريونس برشا عباد تعرفت على بليزيور دومين ما كانتش تعرفها وساهمت ايضا دي ام كا كيما العاده في يعني نشر ثقافه الماركتينغ ديجيتال في برشا بلايس في تونس وهذا البرنسيب اللي باش تكمل عليه في 2024 مع لي بارتنير نتاعها ان شاء الله ربي يوفقنا. ميرسي نسكو. السلام. السوشيال ميديا كلوب بالنسبه ليا هي سور د انفورماسيون وين نسمعوا لي توندونس على السوشيال ميديا والماركتينغ ديجيتال. فرحان برشا اني 2023 شاركتكم في ايفينمون وحكينا وقتها على الاجيليتي أبليكي وماركتينج ديجيتال. بالتوفيق لكل الفريق وإن شاء الله نتقابلوا في 2024 في ديزيفينمون أخرين. برافو للإيكيب الكل وإن شاء الله عامكم مبروك 2024. عسلام ومرحبا بكم. Je me présente أحمد قوبا. Je suis le responsable communication des clubs DMK. اليوم حبيت نحكي على الكوميونتي اس ام سي اللي نلقاو فيهم دي تالون اي دي بروفيسيونيل دون لو دومين ديجيتال ماركتينغ. دو بلوس كوميونتي اس ام سي يصير فيها ايشونج اي بارتاج دي كومبيتونس اونتر لي مومبر ديكي. ان شاء الله عام 2024 باش تكون فما خدمه مزيانه وان شاء الله يكون عام خير على الناس الكل.